Woi, Aku tersentak, benar-benar sangat terkejut ketika ada orang yang tiba-tiba menyapaku seperti itu. Apalagi suaranya sangat berat. Siapa lagi? Laiguan sialan yang membuatku melotot karena kedatangannya. Sungguh, aku masih memiliki sindrom traumatik ketika berada dalam satu ruangan dengannya. Apaan sih? Seruku panik. Mana si Bisu? Hah? Si Bisu itu, siapa sih namanya, gue lupa. Guanlin mendecak. Jamin. Ya, itu maksud gue. Aku menurutkan kening sedalam mungkin, menatap Guanlin dengan mata memicing. Hei, tentu saja aku curiga. Terus, apa? Kenapa lo nyariin dia? Guanlin mendengus pelan. Dia gak pernah kelihatan. Ya terus, urusannya sama lo apa anjing? Anak laki-laki bertubuh jagung itu melotot. Sepertinya dia terkejut. Santai kenapa, jangan ngegas. Udah ya lo, gak usah ngurusin Jamin lagi. Bye. Semburku di depannya. Kemudian aku berbalik dengan cepat. Lo gak curiga? Satu kalimat Guanlin membuatku berhenti melangkah. Gak curiga kalau ini ada hubungannya sama pacar lo itu. Aku melotot, kemudian berbalik dengan cepat. Apaan sih? Guanlin menghela nafas panjang. Bisa gak sih lo jangan gas mulu, telinga gue sakit. Lo tuh... Jenny juga gak masuk kan? Dia masuk, hari ini dia masuk. Ketusku. Iya sekarang, 2 hari kemarin dia gak masuk kan? Aku terdiam, masih dengan wajah yang kesal. Ya, memang benar apa yang Guanlin katakan. Tapi kenapa dia harus berasumsi seperti itu? Kenapa menyangkut pautkan dengan Jamin? Itu membuatku marah. Maksudnya aku tidak suka Jamin dikait-kaitkan dengan Jeno. Kalian tahu sendiri bagaimana Jeno. Lo udah lihat dengan baik gak kondisi pacar lo sekarang? Kerutan di keningku semakin nyata. Apalagi yang coba dikatakannya. Membuatku semakin pusing. Aku memang belum bertemu dengan Jeno hari ini. Dia hanya mengatakan bahwa dia sudah masuk sekolah. Kondisi Jeno yang bagaimana? Jangan mulai lagi Guanlin. Dari belakangku, seseorang menyaut, membuat konsentrasiku pecah. Xiaojun menjajariku. Dia menatap Guanlin dengan tatapan khasnya. Sementara yang ditatap hanya mendecih pelan. Oke, sorry, katanya, mengangkat kedua tangan. Sejenak kemudian, mata Guanlin memandangku, masih dengan senyum miringnya yang menyebalkan. Selamat bermain nalar Jung Jae-ha. Kemudian anak itu berbalik dan menyingkir dari sana. Pergi seenaknya setelah membuat kepalaku berpikir semakin keras. Maksudnya apa? Suara Xiaojun membuatku tersadar. Aku menoleh, kemudian menggeleng cepat. Enggak kok, cuma ya gitu, songong kayak biasanya, kataku. Xiaojun tertawa kecil. Kamu ngapain? Oh, kebetulan lewat aja, nggak ke kantin. Tadi udah. Kemudian suasana hening beberapa detik. Sampai akhirnya aku memutuskan untuk menceritakan kegelisahanku pada ketua OSIS tersebut. Jamin gak masuk, udah 3 hari, dan gak ada keterangan. Xiaojun mendelik, dia terkejut. Serius? Aku mengangguk, dia gak bisa dihubungi. Gak didatengin ke rumahnya, saran Xiaojun. Aku mendengus, gak tahu rumahnya. Waktu itu pas kamu nganter juga gak ke rumahnya kan? Anak laki-laki yang pernah dipuji tampan oleh Jamin itu menggaruk kulit kepalanya. Kemudian berpikir, lihat alamatnya di data siswa. Xiaojun tersenyum lebar setelah menemukan ide. Ya Tuhan, kenapa aku tidak kepikiran itu? Bener juga kamu, pinter banget. Aku memukul lengannya. Kalau gak pinter gak jadi ketua OSIS dong. Dia menaik turunkan alisnya yang tebal. You songong. Kemudian kami berdua tertawa bersama di koridor sekolah. Xiaojun memang easy going. Sejak pertama kali mengenalnya. Dulu kami teman sekelas di tingkat pertama. Xiaojun anak yang sangat menyenangkan. Dia memperlakukan semua teman-temannya dengan baik. Dan setiap acara sekolah kami selalu berhasil dengan begitu maksimal semenjak Xiaojun menjadi ketua OSIS. Mungkin negara akan lebih baik jika kelak dia juga menjabat sebagai presiden.